Ok, nyob zoo na cov kwv tij. Hnub no yog hnub Saturday yav tsaus ntuj nyob rau hauv teb chaws Amelikas no na. Sab ntuj tim ub tej zaum yog hnub vas thiv sawv ntxov lawm na. Tam sim no nyob ntawm kuv lub nroog kuv nyob no ces yog 8 moos tawm tsaus ntuj lawm. Ces kuv yuav los tham ib zaj sab sij huam kev ua cob fab tab sis tsis yog mus sib ntaus sib tua tab sis mas yuav tham txog cov saub uas nim no peb ua cob fab na, es muaj cov saub no sawv los ces cov saub no txawm los piav txog tias yuav khoom npaum ub npaum no ces sawv daws thiaj li uas sawv ua cob fab thiab na. Ok, ces caw nej txhua tus na, cov niam cov txiv nyob Nyab Laj teb, Nplog teb, Thaib teb, hauv teb chaws Amelikas no thiab ntau lub teb chaws uas muaj peb cov Hmoob nyob na, kuv caw nej los nrog kuv zaum ua ke qhov no peb mloog zaj no. Cov niam cov txiv los yog cov kwv uas yau peb yau kuv na, es nej tsis tau paub txog cov keeb kwm ua cob fab no no ces thov caw nej los nrog kuv zaum no, nej thiaj li paub na. Nej thiaj li paub tias yog vim li cas peb thiaj sawv cob fab thiab no. Ok, ces phwj kom nws txhob nkim lub sij hawm ntau ntau na, tab sis ua ntej kuv yuav nkag lub ntsiab lus no ces kuv teb rau kuv cov phooj ywg tias nej sau sau ntawv tuaj rau kuv hais txog clip uas kuv tham tias ua cob fab los Thaib teb raug Nyab Laj tua na, kuv puav leej pom lawm thiab na, es nej ua tsaug rau qhov nej muab kev koom tes nej sau sau ntawv tuaj rau kuv thiab. Es txawm tus sau li cas los kuv pom tas lawm na. Es muaj ib tug kwv tij koj sau rau hauv rau kuv tias kuv yeej paub koj lawm mas, koj hais tias kom kuv qhia txog hais tias los rau Thaib teb mas muaj cov los Phu Npiab los los ntau qhov chaw los, es muaj ib txhia los rau sab uas Xam Nyab na los mas lawv kuj tsis raug hla nab khoom. Yog qhov no muaj tseeb kuv yeej paub qhov no thiab. Kuv muaj ib pab kwv tij lawv nyob Xam Nyab ces lawv los yooj yooj yim xwb na. Peb cov los nyuaj nyuaj no ces yog peb cov nyob rau sab Looj Ceeb, Moos Cab, Moos Os, Phu Npiab tej ntawd, zaj no no ces peb thiaj tau hla dej xwb os. Ho cov ib txhia los rau sab uas Lav 52 thiab los rau ib lub zos twg ne kuv tsis paub na. Lawv cov no mas puav leej hla nab khoom tib yam na, cov no mas lawv los no ces lawv los poob rau zaj ntawm uas qab Mees Lawm los yog ntawm qaum Paj Xoom los yog Paj Xoom ntawd lawv los poob rau qhov ntawd. Kuv mam qhia li no rau sawv daws tias peb los muaj ntau ntau txoj hau kev rau peb los rau sab Thaib teb, kuj tsis yog los qhov kuv tham tham rau nej no xwb os. Ho peb cov uas los rau sab Phu Npiab, ib cheeb tsam Phu Hej, Moos Aum Taib, Moos Aum Nwm los yog dab tsi tej thaj tsam no ces peb sawv daws puav leej yog los mus hla rau sab Pha La Vej, Moos Hooj Kis nruab nrab ntawd los mus xwb. Ces peb cov no ces yeej los tawm rau qaum Paj Xam ntau xwb. Ces xyoo ntawd peb hla ces peb yeej poob rau qab Noom Qhais zaj ntawd kaus xwb na. Ces peb los qhov ntawd ces peb mam li los mus rau Noom Qhais ntau xwb, txhom lais mas cov tib neeg los poob qhov no ntau tshaj plaws, cov uas los coob tshaj ces yog cov li kuv tham no xwb mas. Ho cov lawv los rau sab Lav 52 los mus rau ib cheeb tsam yaj tod no ces tej zaum muaj thiab tsawg zog. Ok, peb nkag mus rau lub ntsiab lus no kuv yuav tham rau peb sawv daws mloog na. Ok, muaj ib tug kwv tij nws nyob California thiab, nws muab tau ib zaj rau kuv ntawm no, kuv yuav muab tham rau peb sawv daws mloog hais txog kev uas sawv daws ua caub fab na. Kev ua caub fab, yog kuv ib tug kwv tij ntag, yog kuv lub xeem na, tab sis kuv thov txim tej zaum kuv tsis hais nws lub npe rau nej sawv daws mloog thiab. Nws nyob rau California, hais li nws hais ces nws nyob Fresno ntag no las. Ok, nws hais tias txij kiag xyoo 75 uas nais Vaj Pov tawm teb chaws kiag ntawd lawm no na, ces tom qab li uas plaub tsib lub hlis tom qab no na, ces tej zaum twb tsis tau tawm mus rau 76. Ces nyob rau ntawm lawv ib cheeb tsam uas lawv nyob ntawd no ces sawv kiag ib tug saub, sawv kiag ib tug saub, tus saub ntawd muaj lub npe hu ua Vam Pov Hawj. Ces nyob rau lub zos Nab Noib no na. Ho kuv tus kwv tij no nws mas nyob lub zos Noom Khub no. Ces lawv yog cov nyob rau sab Moos Pheeb no na, Moos Phoo na. Moos Phoo ces yog Moos Pheeb no mas. Ces Hmoob hais tsis tau tias Moos Phoo no ces Hmoob ua Moos Pheeb. Tab sis tiag tiag mas yog Moos Phoos na. Cov niam cov txiv nej ib txhia tsis paub tias yog Moos Pheej no yog Moob hais xwb, ho lus Nplog yog Moos Phoos na. Cov hluas mas paub, tab sis cov laus mas lawv ib txwm tsis paub tias, pheej tias Moos Pheej, Moos Pheej no xyov yog Nplog lo lus yog hu li cas, lawv xav tias ntshe Nplog yeej hu ua Moos Pheej no. Tab sis nej hais tias xij pais Moos Pheej no Nplog tsis paub os. Yog nej tias pais Moos Phoos no mas lawv paub na. Ok, ces lub sij hawm ntawd no mas Xom Laim lawv cov zej zog nyob deb na lawv twb tsis tau pom tus Nyab Laj xyov zoo li cas no na. Lawv tsis tau pom no. Ces sawv daws sib cav ces cia li sib hem li hnub no peb hem cov aij teb chaws no no tiag. Ces sawv daws cia li sawv toj xub no na. Lawv tej zej zog nyob deb deb ntawd lawv twb tsis tau pom Nyab Laj xyov tus Nyab Laj zoo li cas li. Tab sis mas cia li sib hem tias Nyab Laj tuaj txog mas Nyab Laj yuav muab kaus mom dai no yuav qhov rooj, ces tsaus ntuj nkag no yuav poj niam pw xwb. Hais li ntawd, ces sawv daws tsis nyiam txoj kev cai no lauj, sawv daws cia li sawv los toj xub, against government no mas, toj xub los thab npas na. Ok, ces thiaj muaj ib tug kwv tij lub npe hu ua Vam Pov no, ces nws cia li sawv saub, sawv saub ces nws hais tias saub yuav pab kom sawv daws cov zej zog nyob ib puag ncig no kom tuaj mus nqa riam nqa phom tom nws ntag no. Ces ntuj yuav qhib txhab mos txwv, txhab riam txhab phom rau sawv daws kom sawv daws mus kwv phom mus nqa mos txwv los ces sawv daws toj xub tus Nyab Laj liab ntawd xwb ntag. Ces tus kwv tij no ces thiaj nyob lub zos Noom Khub. Ces lawv cav heev ces hais tias muaj ib tug sau nyob tod mas lub xiab hli no mas thaum 12 moos ib tag hmo xwb ces huab tais ntuj yuav qhib txhab mos txwv txhab riam txhab phom kom sawv daws mus nqa mus kwv phom. Ces ua tag nrho cov zej zog nyob puag ncig no ces sawv daws sau nthwv mus rau tom lub zos Nab Noib no. Ces tus sau nws nyob tod no, ces hauv nws lub tsev ces sawv daws mas mus zaum hauv tsev puv nkaus li no lauj. Ib txhia mas twb tsis tau kev zaum tag nrho, rau qhov sawv daws mus coob ne, sawv daws mus kwv phom ne. Huab tais ntuj yuav qhib txhab riam txhab phom rau sawv daws mus kwv no ne. Ces sawv daws mus nyob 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 ces ua cas nws hais rau sawv daws mas nws tias nej nyob twj ywm ntawm ko, 12 moos ces huab tais ntuj qhib kiag txhab riam txhab phom los ces nej cia li mus khaws kwv xwb, nqa mus xwb. Nyob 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 ces ua cas txog 12 moos ces yuav txog 12 moos ces tus saub no ua tawv twb tawv twb rau pem rau nrad ntag no lauj. Ua tawv twb tawv twb, ces tus saub no mas muaj ntsis xiam oos qhab thiab no mus kev muaj ntsis sam hneev tsem tsawv no na, tib nyuag me me quav tsis loj pes tsawg thiab. Tus saub no mas ua ntej ntawd mas zoo li muaj poj niam no na, tab sis tom qab no ntshe yog tej zaum poj niam tuag lawm los yog cas ces lub sij hawm nws ua saub no ces nws yog ib tug single lawm no. Ces nws cia li kom lawv nyob twj ywm no ces nws tawm rau nraum zoov ces nws mus rau pem kwj tse. Ces pem mas nws muaj ib lub thaj pem hauv plag no ces nws teeb ib lub rooj neeb rau pem. Ces thaum ntawd ces nws ua tawv twb tawv twb tawv twb ces nws saib yuav txog moos tiag tiag lauj. Ces nws cia li tawm rau nraum zoov ces mus pem kwj tse ces nws mus tham ib co lus pem ces mus tham li tsov sib ntxhi li loo li loo li loo li loo li loo li loo. Lawv yeej tsis paub cov lus ntawd xyov yog nws hais nws dab tsi li. Ces lawv mas suab ntsiag tag mas lawv nyob twj ywm mloog xwb no na. Saib ntsis saib phom thiab mos txwv yuav poob pig poog qhov twg los saib nws tawm los nws yuav tias pab nqa tod. Sawv daws ntseeg tag nrho no, rau qhov tias tham muaj ceem heev ne. Nws mus tham lub loo lub loo lub loo li ua tsov sib ntxhi pem kwj tse xwb no na. Es nej hnov tsov ngaus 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 ua ntawd xwb. Ces ntsis nws rov qab los tias ces tsis muaj dab tsi no as. Ua nws rov qab los txog tias 12 moos pais 5. Ces cia li huab tais ntuj cia tsis qhib txhab riam txhab phom txhab mos txwv rau lawv no. Ces lawv cia li nyob tib co hab nuv xwb ces nws tias tsis zoo sij hawm lawm, huab tais ntuj tsis qhib lawm, sawv daws rov qab mus vaj mus tsev, zoo caij zoo nyoog zoo sij hawm tso, mas huab tais ntuj mas rov qab qhib dua mas rov qab hais sawv daws tuaj kwv riam kwv phom. tas li ntawd xwb no. Ces nws muab zaj no tham rau kuv mas nws hais rau kuv tias kwv na, hais txog cov saub tsis hais thaum ub los yog tam sim no tus twg tseem muaj saub no ces tam sim no sawv daws ntse lawm, kom nej ntseeg tias cov saub no mas dag nkaus xwb na, tsis muaj tseeb na. Peb cov no ntsia ntsoov ntawm qhov muag, yog qhib txhab riam txhab phom kom peb mus kwv no peb mus zov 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 ib hmo, tsis muaj dab tsi, dag nkaus xwb. Es kuv muab zaj no rau koj tham qhia rau peb cov niam cov txiv, tsis hais nyob teb chaws no, tsis hais nyob teb chaws Nplog, teb chaws twg los kav liam, yog hais txog saub no ces zam kev txav deb deb xwb. Cov saub no mas nploj ciab yog cov ntse dag cov ruam xwb no. Thov txim rau kuv cov niam cov txiv uas nej cov uas tseem ntseeg na. Nej tus twg ntseeg los tsis txwv tsis txiav nej, tab sis tham li uas yawg tham rau kuv tias tsis muaj li no, tsis muaj ib qho tseeb li no. Ces lam caj ntawd ces nyob rau sab Pham Ngus ces thiaj muaj ib tug saub Nyiaj Pov nyob rau sab Pham Ngus thiab no. Tus saub Nyiaj Pov ntawd kuv paub ne, kuv twb tham rau nej ib zaj ua ntej ntawd hais txog tus saub Nyiaj Pov no ne. Ces nws los kiag rau sab Pham Ngus ces nws mus poog kiag rau saub Nyiaj Pov ces mus txog tid ces mus tham qhuas qab qhuas tsau ces tias ntuj nyoog yuav xa zaub xa mov mus rau lawv noj thiab xa riam xa phom mus rau lawv, ces kom lawv mus ua tshav nyob hoom. Ces pem lawv qaum zos mas muaj ib lub nyuag pov roob pem mas nqaim tsem tsawv no ces lawv muab thwb xwb. Ces ntshe tus saub no muaj ib hmo ces tus saub no, lawv niaj tag kis niaj tag kis mus saib pem no, ces muaj ib hmo ces tus saub no nqa ib co txhuv coj mus w w w w rau pem. Tag kis ces saub twb tsis quav ntsej ces lawv cov pej xeem los mus saib los ces lawv pom ces lawv mam los tias, saub txiv huab tais los li cas no. Peb mus txog pem lub tiaj pem tshav nyob pem ces muaj ib co txhuv poob poob pem lawm. Tus saub tuaj saib kiag tus saub tias, lub tshav nyob no me heev, nyob hoom tsaws tsis tau, nyob hoom tsaws tsis tau. Ces lawv mas sau lawv tau khawb kom loj rau, mas nws thiaj tsaws tau. Lub tshav nyob no me nyob hoom tsaws tsis tau. Ua yuav cov niam cov txiv cov pej xeem uas nyob ib puag ncig ntawd mas lawv sau ntawv tuaj khawb lub roob no ua tshav nyob hoom lawm. Mas lub pov roob no muaj ntsis nqaim no mas lawv mas txiav ntoo coj los thaiv ob sab no li uas peb ua qua tsev na. Es sawv daws mam li khawb av mam li luag av zoo li khawb qua tsev coj los mus leem ob sab no kom lub tshav nyob hoom dav ntev, thiaj tau nyob hoom tsaws sawv daws thiaj tau mov noj thiab tau riam tau phom. Cov no mas twb tsis hais tias nws yog nais phoo Pov xa mus no, ntuj xa los no na, huab tais ntuj xa los no na. Sawv daws mus zov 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 thab mas dab tsi no a. Yawg yog ib tug mus nrog lawv zov no los mas. Zov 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 thaum kawg tsis pom qab hau dab tsi. Ces thaum ntawd yog Nyab Laj tua phom loj tuaj lawm, Nyab Laj tua phom loj, tej zaum lawv tua nyob rau sab uas ntawm Pham Nus no mas tej zaum lawv tua sab uas Mees Xuem los yog tua sab uas dab tsi ne, kuv tsis nco qab lub zos ntawd na cov kwv tij, thov txim na. Tua phom loj tuaj mas Saub hais tias tsis tawg tsis tawg tsis tawg tsis tawg, teb ua av qeeg kawg ho pob zeb ya npij npawj xwb, nyuj twm khiav ua tw tsa ntshee lawm xwb ne, nrov dawb dawg no. Tsis tawg tsis tawg tsis tawg tsis tawg, teb ua av ya ris nqug xwb ces ua hauj cub, tua tsawg lub tuaj los nws tsis pub tawg, tawg txhua txhua lub li. Ces thiaj li ua ua ces lub Pham Nus no thiaj tawg no na. Lub Pham Nus thiaj tawg ces tus Saub Nyiaj Pov ces thiaj khiav kiag los rau ntawm peb lub zos. Peb mas peb nyob peb yog Hmoob Looj Ceeb os, tab sis xyoo 76 kiag thaum lub ib hlis ntuj ces peb khiav mus rau sab Npuaj Mus ntawd los. Npuaj Mus ces nws nyob ntawm qaum Phoo Xais uas qaum Nas Xus ntawd na. Ces peb khiav nyob ntawd os, rau qhov peb muaj cov kwv tij nyob ntawd na. Ces Saub Nyiaj Pov khiav los txog ntawd ces lub zos peb los nyob no mas Saub Nyiaj Pov yeej paub, yog Saub Nyiaj Pov ib co neeg nyob hauv thiab os, ces Saub Nyiaj Pov thiaj los nrog peb nyob hauv na. Ho tus Saub Vam Pov no no ces ua ntej thaum uas Pham Nus tawg ntawd no ces cov neej tsa Hmoob Thoj muab kiag ib tug ntxhais pub kiag nws ua poj niam ntag, vim rau qhov tias nws ua Saub ne, Ces lawv nab thwm lawv huab fwm nws ces niam thiab txiv tias muab kuv tus ntxhais rau koj ces lawv ntseeg tias nws yog huab tais Hmoob lawm no. Ces nws ib nyuag nim no pov pov tseg no na. Nej puas paub lo lus pov pov tseg? Lo lus pov pov tseg no ces kuv tsis xav txhais, kuv tsuas hais li no rau nej xwb. Cov neej tsa Hmoob Thoj muab kiag tus ntxhais pub nws, coj nws, rau nws ua poj niam, rau qhov nws yog nom ne, nws yog huab tais Hmoob ne. Ces muab kiag tus ntxhais nws cia tau poj niam dawb dawb li no tiag. Tab sis tom qab no niam txiv khuv xim tas tas ub. Ces coj los tua tua ntawd tawg tag ces lawv ib txhia ntawd thiaj khiav los mus luam Nyab Laj rau sab uas Vaj Vias ntawd na. Ces tus Saub Vam Pov no los mus luam kiag Nyab Laj rau tom Vaj Vias na. Ces muaj ib co tib neeg ho ntxub nws thiab rau qhov tias nws dag dag sawv daws ne, ho dag dag tias yuav muaj teb muaj chaw li ntag. Thaum ntawd mas lawv tsis tau hais txog nraag Vaj Pov li, lawv hais huab tais ntuj nkaus xwb na. Huab tais ntuj los pab xwb. Ces sawv daws thiaj ntseeg ces ua ua thaum kawg ces tus raug ploj raug tuag los muaj, ho tsis khiav ces nyuj twm poob tag, tso liaj tso teb tseg tag. Ces cov neeg ntxub thiab, muaj cov nyiam los muaj cov ntxub thiab na. Ces lawv los luam Nyab Laj rau sab Vaj Vias ntawd ces cov neeg thiaj los foob rau Nplog. Nom tswv Nyab Laj tias tus huam nab Caub Fab thaum coj coj peb tua Nyab Laj tua nej cov aib noob ces yog tus ntawd ntag. Cov niag thab ham Nplog, cov nom tswv Nplog tuaj saib saib, ab, niag tsis teem khoo loo a. Lawv tuaj saib saib lawv tias, npaj qas ni, khun cab khun ngoj de, mas ntxig pes ntaij huam nab Caub Fab xeem laiv. Ib tug niag neeg zoo li niag kab tsawg hlau ntau, tham lus piav tes mas tseem ntau dua li tham lus. Ces cov niag nom tswv Nyab Laj thab niag quav ntsej niag Saub ntawd, niag Saub ces dim dawb thiab. Hais txog peb cov Saub mas cov kwv tij, es kuv thov txim na, peb cov niam cov txiv nyob sab teb chaws Amelikas no los kuv ntseeg tias peb tseem tshuav ib txhia ntseeg ntseeg thiab, ho cov uas tseem ntseeg ntau tshaj plaws ces cov nyob sab ntuj qub qab mas kuv ntseeg tias nej tseem muaj cov ntseeg coob coob na. Tsis txwv tsis txiav nej txoj kev ntseeg li, tab sis mas nej yuav ntseeg cov Saub no los go ahead. Tab sis tus kwv tij no tias kom kuv muab tham qhia sawv daws tias cov Saub no ces nws tsis muaj dab tsi, nws yog cov ntse dag cov ruam xwb, dag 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 tau kiag poj niam ntag no lawm, pub xwb no li. Zej zog ev zaub ev mov pub tus Saub nws noj xwb. Nws tseem tshuav ib qho tias thaum lawv nyob uas ntawm lub tsev kheej ntawd mas yog lawv yuav mus zov kev, lawv yuav mus zov kev tua Nyab Laj mas lawv cov thab ham Caub Fab tuaj txog ntawd mas lawv tuaj ncig lub tsev, xyov yog ncig pes tsawg lawm lub tsev kheej ntawd tas mas lawv mam ua ib ntig dej rau sawv daws haus, haus tas mas kom yog nqaij toog txhav hlau ntag no. Ces lawv tua ces tsis to li, raug los tsis to li na. Koj mus ua tsov rog mas koj txhob pw no, koj pw mas lawv tua tseem raug na, koj tsum sawv ntsug li no tua xwb no, ces thiaj tsis raug no. Nws kuj tsis tham tias lawv mus tua puas raug lawm, tab sis raws li kuv paub mas ntawm peb zos na, lawv muaj ib txhia mus tua nram Nas Xus no ces lawv tias kom txhob pw na, yuav tsum sawv ntsug tua xwb, yog leej twg pw ces yuav tsum raug xwb. Lawv cov mus sawv ntsug tua na, cov Nyab Laj tua tuaj na, kav tsawb twb tsis phom tsis npaum no es nrov tsuaj nrov tsuaj xwb, nthawv nthawv nrad xwb ne. Cov Saub no dag tiag tiag. Ces cov uas ntshai ces phom nrov ces nws pw kiag lawm nws mam tua no. Cov tias Saub tsis pub pw, kom sawv ntsug xwb no ces cov no sawv ces yog luaj phom tuaj ces tsawb twb tsis phom tsis npaum, nrov tsuaj nrov tsuaj ua nws tshab plaws nthawv nthawv cia xwb no ne. Peb cov Saub nws yeej zoo li ntawd na. Ok, niaj hnub no peb tuaj nyob lub teb chaws vam meej lawm ces xav muab qhia rau cov niam cov txiv sawv daws hais tias peb txhob ntseeg tag tag thiab. Yog peb ntseeg tag tag ces thaum kawg peb kob huam. Qhov tseeb tiag mas tos tias sawv daws ho ua Caub Fab no los yog vim muaj cov Saub no pheej dag hais tias huab tais ntuj yuav los pab no. Ces sawv daws ciaj siab rau qhov ntawd. Hnub no hnub no xwb mas lawv yuav Txog caij qhib ces lawv yuav qhib txhab phom txhab mos txwv, yuav xa txhuv xa riam phom los rau sawv daws na. Ces sawv daws thiaj muaj siab. Qhov tseeb tiag mas lawv twb tsis tau pom tus Nyab Laj kiag xyov zoo li cas no. Kuv ntseeg thiab os. Cov uas nyob cov zos deb deb li ib cheeb tsam uas nws piav ntawd los mus rau cov uas nyob rau sab npuab mus peb los nrog lawv nyob ntawd los lawv yeej tsis tau pom tus thab ham Nplog liab xyov zoo li cas ne, ces sawv daws sib hem ces sawv daws cia li tauj xub xwb. Ces cov Saub hais ub hais no tuaj ces sawv daws cia li ntseeg. Ces peb Hmoob mas peb Hmoob nyiam nyiam ntsia tias ntseeg cov uas koj pom tus neeg ntiaj teb na ua tau na, es tham tias huab tais ntuj yuav pab yuav tso tsiam tso phom muab mos txwv tso mov noj no ces cia li ntseeg qhov ntawd lawm ne. Niaj hnub no los peb Hmoob tseem muaj ib txhia ntseeg li ntawd lawm. Tau peb lub neej poob qab na cov kwv tij. Es qhia rau cov niam cov txiv sawv daws tias lub ntiaj teb no nws vam vam meej lawm na. Txhua txhua yam mas yog neeg ntiaj teb ob txhais tes no ua xwb mas thiaj tau os. Ho yog nej yuav tau huab tais ntuj ua xwb no ces tsis ua hauj lwm li. Nej tsuas pom nais phoo Pov tib tug xwb na. Nais phoo Pov no mas nws tsis yog Saub li. Tau nws taw tes saum ntuj mov poob los, nws taw tes lub roob twg lub roob twg kub hnyiab. Qhov no mas yog lus piv txwv xwb na. Taw tes lub roob tias nyob hoom tuaj npoos ua nws ci plaws kub hnyiab kiag los yog sua phom loj npoos ua nws lub roob tias av liab ploog ne. Nws taw tes saum ntuj nyob hoom ya tuaj pov mov ne. Qhov no mas yog neeg ntiaj teb ua xwb thiaj li happen li ntawd na. Tab sis thaum cov Saub no muab ntxeev hais tias yog huab tais ntuj yuav pab no ces peb cov neeg cia ntseeg. Ces tau sawv daws khiav khiav, nim no ceg ris tawg tag, sawv daws ua cuab fab txom nyem tag, tsis muaj ntsev noj tsis muaj khaub ncaws hnav, txom nyem tom qab no los tseem muaj cov hem tias mus ua Nyab Laj ces Nyab Laj yuav muab hnub qaum luag taum daj ces lawv muab tua tag thiab, lawv tseg cov poj niam xwb no ces cov tib neeg ntshai ces tsis kam los luag thiab. Tus kwv tij no ces nws los luag lawm thiab no. Ok. Ces zaj uas cuab fab ces los xaus qhov no na. Ces zaj no ces zaj txuas ntxiv thaum nws los txog Vib Nais os tus kwv tij no. Ces nws tus poj niam uas nrog niam nkauj thav qaib no thav noog no mas tuag lawm no na. Ces nws muaj ob tug me nyuam. Ces nws thiaj muab ob tug me nyuam tso tseg rau kwv tij ces lawv thiaj li uas los rau Thaib teb no. Ces nws los txog Thaib teb ces nws yog ib tug single lawm, nws tsis muaj poj niam na. Ces nws thiaj tuaj tham hluas nkauj, nws tuaj tham hluas nkauj, nws tias nyob xoom peb xyoo no, nws nyob xoom peb khoob ib xyoo no na, tab sis nws tuaj tham hluas nkauj, xyov nws ho tias khoob tsib no, xyov yog kuv tuaj nyob xoom peb thiab na, tab sis kuv tsis paub tias puas muaj khoob tsib a, thiab yog tom qab no hais tsis tau na. Nws tuaj tham hluas nkauj ces lub caij ntawd ces lawv muaj dav pheej lawm no na. Ho thaum peb nyob mas tsis tau muaj cov dav pheej li os. Ces lawv muaj sij hawm rau yus mus tham hluas nkauj xyov yog tsis pub dhau 9 moos los li cas no na. Nws nyob dhau sij hawm lawm ces nws los mus ces cov niag dav pheej ntes tau nws nram kev. Ces nws thov thov hais tias kom lawv muab nws tso, peb tub yawg Hmoob no, cov nyuag Hmoob no tsis kam li mas ua tau qhaw xwb. Coj lawv mus kaw rau nram ib lub nyuag tsev uas ntawm xoom ib es ntawm tab laj xoom ib es ntawd no na. Coj lawv mus kaw ib hmos hauv, tab sis hmo ntawd lawv ntes tau muaj 20 tawm leej no, lawv cab coj los kaw hauv no na. Ces kaw hauv tau ib hmos ces tag kis ces lawv coj mus tso rau ib lub tsev lawm no na. Coj mus tso tom Ham Tub lub tsev lawm los cas no. Lawv mus nyob tau ib vas thiv no na, ces Thaib mam muab tso. Ces lawv pab kaj hais tias saib kom koj tsev neeg nqa npis npis mus tso yus tus neeg los no na. Ces tus kwv tij no nws nyuam qhuav los tim ub los ces nws twb tsis tau muaj npis npis no ne. Ces neeg tuaj ntxauv coob coob ces muab cov neeg tso ces Thaib tab tom ua hauj lwm fab taws ntso rau ub rau no los tsheej tias koj tus neeg ces cov tsev neeg nqa npis npis tuaj tso tias tus no yog kuv tus no na. Ces yog kwv tij no tsis muaj npis npis li. Ces nws nyaum tib tug tsheej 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 ces muaj ib tug poj niam mas thiaj li, nws tias tus poj niam ntawd mas nws tsis paub no, tab sis twb yog tus poj niam no paub nws no na. Ces tus poj niam txawm hais rau nws tias, koj twb yog ib tug neeg tsis muaj tus maus na, es koj nyob dab tsi? Lawv twb tsis nyob ze koj no ces ua vij ua voog tod neeg coob coob no, koj khiav tam sim no. Ces nws thiaj ram dheev nws xam zoj no, cov niag Thaib nws ua Nws ua xaum ob peb tug nyuag nyuam ua hauj lwm fab taws ntsos rau tod deb zog tod na, thab thab niam quav ntsej ntsia nws, ho cov neeg hauv xum tuaj ntsoov coob coob npaum nkaus lawv tso nyuj sib nraus na. Ces nws cia li cia li kiag kiag ntawm cov neeg, neeg pej xeem ntawd tej tav tej kis na ces khi thuaj dhau plaws ces tig toog los mus ces yawg thiaj dim na. Yog txhob yog li ntawd mas yawg xav tias tej zaum yawg raug xa rov qab rau Nplog teb los yawg raug kaw rau Paj Xoo lawm no. Ces zaj ntawm no nws muab rau kuv tham rau peb sawv daws mloog me me li no xwb na. Zoo siab rau nej cov niam cov txiv uas nej los koom mloog kuv zaj ntawm no. Tab sis thaum kawg ces nws yuav tus hluas nkauj nws mus tham tham ntawd ua nws poj niam lawm na. Tam sim no ces nkawd tseem ua txij ua nkawm nyob rau teb chaws Amelikas no thiab. Nws tseem tham ntau ntau qhov no thiab, tej yam kuv tsis xav muab tham rau mloog ces kuv muab txiav lawm na, ces kuv tham tej qhov kom nws xu pham rau peb sawv daws mloog xwb. Kwv tij, koj hnov kuv tham no no ces muaj ib tos koj tham tham thaum kawg kuv thov txim rau koj tij tias kuv tsis tham qhov ntawd na. Ok, kuv tsuas tham los txij li no xwb, koj txhob xav li cas na. Ces seb cov niam cov txiv nej leej twg ho tshuav muaj tej zaj no los ho muab rau kuv tham thiab, tham rau peb sawv daws mloog ua kev kawm. Hais txog cov saub, cov saub no mas koj mus mloog lawv tham thiab ces kawg nej vwm thiab nej ntseeg. Nej xav tias tsuas yog kuv los yog ib txhia thiaj tsis ntseeg xwb os, tab sis nws muaj nws cov ntseeg na. Niaj hnub no los yog muaj ib tug los hais ces nej ntseeg tas li os, tab sis nws tsis ua hauj lwm li. Qhia tseeb tseeb li no rau nej, yog nej leej twg tseem mus ntseeg saub ces ua neej poob qab. Ok, peb cov hluas tiam tam sim no kiag peb tsis ntseeg li lauj. Kuv mas yog muab hais mas kuv twb tsis yog cov hluas tiam no. Kuv yeej pom cov saub no Nplog teb tuaj lawm na. Tus saub Nyiaj Pov no kuv ob lub qhov muag no pom kiag, ces kuv yeej tsis ntseeg na hais txog saub na. Ok, es thov txim na, hais siab hais qis los cov niam cov txiv uas yog nej ho ntseeg saub los nej txhob ntshav siab rau kuv thiab. Kuv tsis yog tej lus no tsis yog kuv txua, kuv muab qhov tseeb los tham xwb. Kuv twb yog tus pom kiag thiab, tus kwv tij no los yog tus pom kiag thiab, nws thiaj xav kom muab zaj no rau kuv tham rau peb sawv daws mloog, kom sawv daws ua kev kawm kev ceev faj, kom tom ntej no peb txhob raug cov zaub no dag sawv daws lawm na. Ok, zoo siab nej los mloog kuv zaj ntawm no na. Es tom qab nej mloog tas lawm yog nej yog thawj zaug uas los pom kuv no ces nej pab nyem lub tswb thiab subscribe rau kuv, es tom ntej no kuv tso zaj tshiab los nej thiaj hnov thiaj pom. Ho yog nej tsis xav tias nej tsis xav mloog kuv tham thiab tsis xav pom kuv ntxiv li no los tsis ua cas, tab sis kuv zaj no kuv xav thov kom nej pab mloog kom tag nkaus xwb na. Nej mloog tas nej tsis nyiam kuv los nej cia li mloog tas ces tsum xwb. Ho nej mloog tas nej tias nej nyiam kuv me me thiab no los nej pab tsa nyuag ntiv paub no rau kuv xwb. Tsis tsa los yeej tsis ua li cas, tiam no tsis khoj tej ib lub nyiaj xees liab li, tsa ua dawb nkaus xwb, thiab twb tsis siv sij hawm ntev ne, yog taum no xwb. Yog tias nej tsis nyiam los tsis ua cas na, tab sis thov pab mloog os, thov pab mloog tas nej mam li pais na. Ok, ua li ntawd na cov kwv tij, ua ntej peb yuav sib ncaim na, thov kom nej sawv daws mus pw hmo no na, nej ua npau suav zoo na, npau suav zoo, kom ua npau suav zoo yuav lej kom raug na. Cov nyob Nplog teb los tib yam, yuav lej los kom raug. Koj tias cia uas hmo no tsis tham lawm, tag kis kuv mam li los qhia kuv npaab lej uas kuv hais rau nej hais tias yog leej twg ua tau no ces tau 1 lab kij nyiaj Nplog na. Nej tsis muaj tus twg ua tau lawm lauj. Ces tag kis na, tag kis kuv yuav ua kuv npaab lej rau nej saib os. Nej tiv tam kuv na, nej cov pom kuv npaab lej ntawd lawm ces nej xyov kuv puas ua tau tab sis kuv mam qhia kuv yuav ua kuv npaab lej no rau nej saib na. Ok, ua li ntawd na sawv daws nyob zoo, peb mam sib ntsib dua na. Nej tiv tam caum kuv tag kis kuv yuav ua kuv npaab lej rau nej saib os. Es sawv daws nyob zoo, peb mam sib ntsib dua na.